hoóidde, onorá zodi añár kuri foóñsai zagói, bekkúne báinde zodi 50 50 loi diba de dekíle, añárar farar maincé bekkúne miliyóre añáre lagai diba. Afsós, báiyain, afsós. Eé? Afsós. Aijja ze eggúa añárar murubbi bái, háner, íbar sók eggúa hána. E sók hána sók íbattún faní ór tolot zari de. Aijja añára dun báiyainne. Aijja e sókor faní fusí nofarir. Afsós, boro afsós báiyain. Nofarór, mui dabai goittó nofarór, bazi ókkol. Tuáñra mor hálot sóna, mui hondilla de, mui hondilla de yián. Dehón de manúic zettó fusá loi sai faribá, mor hálot hondilla de yián. Añár zodi mui mori zaile goi, mor zodi hon hálot óibo, tui maincóre doódde mui fúinnom, mane maincóre hoódde fúinnom, diyó diyó asé, endilla gór bañdí di diyó asé. Te tui zodi endilla gorí faillé ó fut, Allar hañsé bicí, Allar hañsé bicí sóab faibi. Modot goródde de. Háre afsós. Ar bái ibáye kiyólla hañdedde, sókor faní kiyólla eri diyé de, yián zano né onorá? Onorá hók asé ére, ki hoór né? Allar hókum accíl, e hána manúiccúare Allaye de asé eggúa zérfua dil. Ó zérfua uwar sinta, háile bine mori zaitgói farom mui, mui mori zaile goi mor zérfua uwar honó maincé ére dhundhuk gala félaibo né. Mui tákite honó dhilla gorí sókor faní eri diya roilé, mane ki mor zérfua uware ekkán mosjid, mane ki ekkán gór bani diya ne asé duniyattú zaibálla buli hoiyéne sókor faní eri diyé de. Aijjó tuñí añí sai dekí bái ibár sókor faní no fusé né. Bái ibár sókor faní fusón mana néki? Ar bái ibár sókor faní fusíle hodún sóab óibo de tuñí no zano néki? Ar tuñí zodi fúnor modde zodi hotá hoói zodi lak 1.5 lak tiañ hóros gorí faro de dekíle, sokka kalar modde 5,000 tiañ hóros gorí faro de dekíle, zuwa kéle 5,000 tiañ hóros gorí faro de dekíle, faní taní háire 10,000 tiañ hóros gorí faro de dekíle, e bái ibálla kéle tuáñttún eggúa tiañ no uçér. Yián hoitam saidde. Please bái, video share goró, e gorib bái ibár sókor faní gán tuáñra fusó. Uggúa maiyafuwa madi bacá male hodún lage de, hodún no lage de, ín tuáñra yó zano. Te male fua abar hédun zinis mui keéngorí dim de, yátala amar kinare, mui ekkere tuáñrare soron zano modde, hotá do modde. Bazi ókkol, tuáñra zodi ekzon 10 50 gorí gorí dile, mui zérfua lamai di farim. Rastat zaile magile noóile ekzone 50 tiañ, 100 tiañ de de, héen gorí mui zérfua keéngorí lamai di farim. Allar waste tuáñra saile, bazi ókkol, mui zérfua lamai di farim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ze hás gorí Nur Kamal bái ar ziduggún añárar Ruáingga báiyain bóinain ókkol asó, beggúnoré aziyar kessú onorá ekkán hotá hoiyúm. Hás gorí femili anor mutalek, onorá hás gorí ze honó uggúa báiyain zodi endilla bec ocántir hálot fúni nofaró, boddac gorí nofaró, nizottú ocánti aizagói de, boddac gorí nofaró de endilla báiyain de nosaibá. Zará boddac gorí faró de endilla gín saibá. Toi kiyólla hoilé soóya onorá hás gorí eggúa murubbi, eggúattú fañssúa, Allah taala duniyat mazé fañssúa fuain óil bóle, te kintu sairgúa fua mori giyói, eggúa zérfua basi asé. Te duniyat mazé etodin foijjonto óiye zérfua ehón gór goillé dhoóñr óiye, te kintu ehón hálot gán murubbi, hálot gán bicí ocántit ói giyói goi. Ar ekkán kiyólla etodin gura táti kúcit accíl, ehón ekkán ocántit fori giyé, tará kiyólla hoilé ehón zérfua ba lamai dibar thaim loiyóre. Te yiánolla bóliyoré kessú hás goríyoré tará maa baf duní zone onorár hañsé ekkán hotá hoór, onorá cúruttu loi táki foijjonto hotá gán fúno. Hás gorí ó báiyain, añí hono tuáñrare maiyafuain loi hotá hoi híyane, behuda hotá hoi, mane ki héndilla ocórom ek kinare félai di maiyafuainore thiañ do hoiddé no. Ó futáin bazi ókkol, mui tuáñrare acá gorí, tuáñrare acá gorí, mui tuáñrare tulí dom hotá gán homot diya. Mor zérfua bodi mui zodi etodin mori zom, mor zérfua biyai loi zaibói goi. Tarfore mui lamai dim, mui moille miçiye hoilla no háibo. Bazi ókkol keéngoríba tuáñra acá gorí, tuáñrare fúna mot diyé, tuáñra sañá sañá thiañ uá dile bicí sóab óibo. Ó báiyain, añí tuáñrare hono yián hoitón saidde no. Maiyafuain loi hotá hoi fúnor modde video call ot hotá hoi 2 lak 50,000, 5,000 hóssa goittó hoiddé no. Uggúa soó, aijja uggúa hana manúic, hé, añdá, soó ya soó hondilla bái bora. E hana manúiccúa hanedde soó sai, deikkó niya? E hana manúic ibá sokor faní gín fusíballa hoóidde. Ibá kiyólla hanedde? Ibá háballa hanedde de ki? No. Keén goríbo? Allar hókum accíl, Allaye diyé de zerfua, ehón zerfuar izzotolla bóli, onorár muúntu naiyéne sokor faní eri di félaiyé de ó báiyain. Aijja añára buzí tákillai, mane ki, buzí kiyá nofarir maincór hálot, Añára asé mani nobuzonor zoriya asé, ekka ekka sigaretot, fanit, altit, zuat, muat, eto tiya hóssa gorí félai de, uggúa uggúa zodi añára tiya di, añára 1 lak, 40 lak, 45 lakottún se 1 lak maincé zodi ekka dóro modot goillé, endilla uggúa boin añára horí di no fari né ki? Añí hoitám saidde, tuáñra beudar mazé, beusilar mazé mani ki, tiya foicá mani ki, hóssa no gorí, endilla suwabor waste, endilla suwabor zagar mazé hóssa goró, eddin ín hazot aibó, héen hoitám saidde. Ó bazi ókkol futain, mui zettór mazé mirittó giyóm boi, mela uggúa dhoóñr óiye, mui amar dene mare mor. Mahallar maincóttu tuli taliyóre boiçákkan loi faijjóm. Tarfore uáne hodún za samana hodún kina boddin dine mare mor. Mousóttu, mahaldar mousóttu tuliyóre 5000 goi tiya faiyóm. Ín loiyóre lamai dine mare mor. Tuáñra zodi sailé more saánat sákore tiya gín loi tuáñra modot goillé mui mela bóla lamai di farim. Só báiyain, hé? Só onora. E besara uwa hondilla haner, hé? Sókor faní. Ín fusí diyé maná né ki só sai? Deikkó né? Ar só ya. E manúiccúar sókkua. Manúiccúar sókkua só onora. Sókkua dekíle faiba. Hana manúic. Ze sókottú hana, hé sók, hana sókor faní. Hé? Ín fusítam hoóidde re añí tuáñrare. Añí tuáñrare ná hoóidde, fúnor mazé kol gorí gorí, ekká ekká tiya foicá belainna hóssa goró, añí hoitó saidde no. Tuáñrare gail diyó faribá, mariyó faribá. Hók hotá hoóidde tálla, añí hók hotá zindigi or fuat táikiyum. Añí e mozulumor maa boinainor, e gorib ganda, e hana, e añdá, e théng báñga, e át báñga, índor añár, ín óilde añár maa boinain, ítaralla añí zindigi or gorát táikiyum. Ze zindilla hobó hobó, gail do, maro, faro, ín nosai añí, añí sirif gorifor dua zoriya aijja Allah añár eto katainne, añí gorifor dua sai. Bas, please, onottú icce gorifor dua lagedde dekíle, video gán, gorifor video gán share goró. Ar gorif bái ibállai onora kessú asé mocuwara gorí, dui sair fañs bái mili, 210 tiya modot goríba buliyó acá ummid gorí. Bazi ókkol, mui ehón rasta zaile magile more honikka no der. Buijjó re baba, dine bare mor, tuáñra Allar waste, tuáñra saánat sákore tiya foicá dito gile mila baba lamai nukamal. Ó bazi, ó fut, Allar waste saiyóre tui bicí maincóre modot gorí de asé. Mui uggúa bura manúic, mor mela bokké dibar no sa, maincóre hoiyóre, bicí suwab fai bazi Allar hañsé, bicí bodda mosjid banai de banaibó. Bazi ókkol, aijja 5-6 din, 7 din óiye de mui do dabai gorí no farum, mor bicí ocánti mottú. Mui dabai gorí no farum, mela bokké di no farum, mui dabai gorí di no farum, bazi ókkol. Tuáñra mor hálot soóna, mui hondilla de, mui hondilla de yián. Dehón de mangí zettú dú fusá loi sai faribá, mor hálot hondilla de yián. Mui mori gele goi, mor dóri hon hálot óibo. Tuñí maincóre doódde mui fúinnom, mani maincóre hoódde fúinnom, diyó diyó asé, endilla gór bani di diyó asé. Ka tuñí zodi endilla gorí faillé ó fut, Allar hañsé bicí, Allar hañsé bicí suwab faibi. Modot goródde de, bazi ókkol, mui tuáñrattú háraf magom de, 1000, 2000 tiya do, Allar waste. Mui bicí dukkót, mui zodi mottú zodi táito, dabai gorí faittum, mela baba dabai di faittum, mottú nai de noni, naki dabai gorí, naki mela baba di, bazi ókkol tuáñrattú soóna. Ar táito buli no de maitum bazi ókkol. Allar waste. Ji mamu, hás gorí ore tuáñr ocánti gán, tuñí kiyólla ocánti óiye de, keén óiye de, kiyóre hoó na mamu? Assalamu alaikum. Añí uggúa bicí gorib manúic, bura manúic. Añí zerbo lamai di no fari. Tarfore mousóttu tuliyóre 5000 goi tiya faiyí. Boiçók loiyí ar mela baba lamai di no fari, añáttu bicí ocánti de. Ó bazi ókkol, mui uggúa bura manúic. Tuáñra zodi ezzone 1000, 2000 tiya dile, tarfore mor dóri baba lamai di farim. Tuáñralla Allar waste fañs wokto nomaz Allattú magim. Rasta magile noóile 50 tiya, noóile 100 tiya de dim, loiyóre mor mela baba kengóri lamai dim. Bazi ókkol, tuáñra rahám goríyore Allar waste sai, Allar mosjid bani di banaibó, mor mela baba zodi lamai di farim hoile tuáñralla fañs wokto nomaz magim bazi ókkol. Zone 1000, 2000 gorí gorí thiañ dile. Bazi ókkol, mui tuáñrattú hálaf magom de, 1000, 2000 thiañ do, Allar waste. Mui bicí dukkót, mui zodi mottú zodi táito, dabai gorí faittum, miyala bór zamai di faittum, mottú nái de noni, naki dabai gorí, naki miyala bór di, bazi ókkol tuáñra só na. Ar táito buli no de maitum bazi ókkol. Allar waste.